Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunaqavissut Ilulissani takornarialerinermik suliaqartut takornariaqaleriartornera ilutigalugu takornarialerisunut piginnaasatigut qaffassaanissaq minnerunngitsumillu iluanaarutinik qaffassaanissaq siunertaralugu peqatigiiffimmik pilersitsipput. Anguniagassarput ataasiinnaavoq tassa iluanaarnerulernissarput. Nunaqavissut Ilulissani takornarialerinermik suliaqartut aamma suliaqalernissaminnut soqutiginnittut peqatigiiffimmik aallartitsiniarlutik ippassaq pingasunngornermi unnukkut kateripput. Pisuujunngilagut. Aamma pisaalaartarpugut aasaq naagaangat. Kisianni pisuunnguutiginikuunngilarput annerusumik. Kummersuallit, angallatinut naalakkat, unnuisarfiutillit, angallassisartut ilaalu ilanngullugit. Tamarmik annerusumik minnerusumilluunniit takornarialerinermik suliaqartarput, taakkualu peqatigiinnissaq amigaatigiinnarsimavaat. Tassa uagut pingaartissimavarput peqatigiiffeqarnissarput takornarialerinermut ingerlatsisut, ukiorpassuarni Kalaallit Nunaanni amigaataasimavoq peqatigiiffik. Ane Sofie Andersen inooqatinilu qimussiussinermik aallutaqarput. Taassumalu saniatigut aamma qimmiliveqarnermik ineriartortitsipput takornariarneqarsinnaasumik. Peqatigiiffillu pilersinneqartoq isumalluarfigivaat. Akitigut nalimmassarneqarneq. Allanut tunniusimajunnaarluni nammineerluta uagut aalajangiisinnaanngorluta allaninngaanniit aqunneqarata. Ilulissallu mittarfissuartaarpat takornariat ullumikkumiit tikittartuniit amerlanerunissaat isumalluarfigineqarpoq. Tassungalu peqataassagutta ullumikkut pisoq. Uannut nuannerluinnarpoq tassa tamaani nunaqavissut ataatsimoornissartik ikioqatigiinnissartillu isumaqatigiissutigigaat. Agatha Sandgreen nunaqavissut Ilulissani takornarialerinermik suliaqartartut peqatigiiffittaavanni siulittaasutut qinerneqarpoq. Taannalu suliassaaleqissanngilaq. Turisterpassuit takkunnialerput. Taava aamma uagut pisariaqartipparput soorunalimi nukingut atorlugit aamma siuarsaqatigiinnissaq uatsinnut. Peqatigiiffimmiimmi nunaqavissut takornarianut tunniussinnaasaat allanit asseqanngitsut isumaqarput. Tunniussinnaasagut allaninngaanniit qaffasinnerujorujorujussuupput. Tikisitaninngaanniit qaffasinnerujussuupput. Tassuuna anguneqarsinnaanngilagut kisiannili ataqatigiinnerusumik. Taavalu aamma niuernerpalaarnerusumik. Taavalu kiffartuussineq kusanartoq tassuuna aaqqitassamerngit qaammarsaavigineqarniartut. Peqatigiiffiup suli ateqanngitsup pilersinneqarnerani 43 najuupput. Inuttut ajornartorsiuteqaruit siunnersorneqarnissamik oqaloqateqarnissamilluunniit pisariaqartitsillutit saaffissap ataasiinnaap saaffigisalernissaanut februaarip aallaqqaataaniit periarfissaqalissaatit. Oqarasuaatikkut siunnersuisarfik Tusaannga februaarip aallaqqaataaniit tamanut atuutilersinneqartussaq isumaginninnermut naalakkersuisumit Martha Abelsenimit pingasunngormat saqqummiunneqarpoq. Tusaannga atorneqalerpat Attavik 146, meeqqat inuusuttullu oqarasuaataat 134, ilaqutariinnut siunnersuisarfik 31 41 51 assigisaallu atorunnaassapput. Taakkumi ataatsimoortillugit saaffissaq ataaseq tassa Tusaannga pilersinneqartussanngorpoq. Oqaloqateqarnissamullu pisariaqartitsisunut ullut tamaasa tassa sapaatip akunnerisa naaneri ilanngullugit ualikkut sisamaniit unnukkut 10-p tungaanut saaffiginnissinnaalissapput. Oqarasuaatikkut SMS-ikkullu saaffigineqarsinnaasut normut maanna assigiinngitsut arlaqarmata saaffissaasuasunillu ilaatigut ilisimaneqarneq ajorneri normumik ataatsimik aalajangersimasumik saaffiginnittoqarsinnaalernissaa anguniarlugu Naalakkersuisut pilersitsipput. Siunnersorneqarnissamut pisariaqartitsisunut. Men det er så her i rummet, at rådgiverne, de skal sidde. Saaffissanillu nalornisunut pitsaanermik periarfissaqalerpoq. Kikkulluunniit pisariaqartitsisut ikiorneqarnissaminnut meeqqat inersimasullu. Imaassinnaavoq angerlarsimaffimmi pissutsit akueriuminaatsumik ingerlasut sumiginnaanersoqartoq, angajoqqaat imertartut imaluunniit imminornissamik eqqarsaateqartut, persuttaartartinneqartartut. Sunaasinnaavorluunniit unammillernartoq, sunaluunniit saaffiginnissutigisinnaavaa. Artorsaateqarluni saaffiginnittoqaraangat inulerisunit tusarnaarneqarnissaq siunnersorneqarnissarluunniit ajornannginnerulissaaq. Tassa telefonikkut soorunami tusarnaarneqassuutit, taanna pingaarnerpaasarpoq aamma ila killilerneqarnani imaluunniit paasineqarluni tusarnaarneqarnissaq, taanna siullertut. Taava soorunami aamma telefoniinnak siunnersuinnaarmanngippat aamma qisuariarsinnaavugut allatut, assersuutigalugu innersuussisinnaavugut allamut, imaluunniit meeraq kinguaassiuutitigut atornerlugaangernermut qaangerneqarsimapput, taava aamma pisussaavugut soorlu assersuutigalugu iliuuseqarnissat. Oqarasuaatikkut siunnersuisarfik Tusaannga 801180-imik normoqarpoq. SMS-ikkullu siunnersorneqarnissaq orniginerugaanni 1899-imut februaarip aallaqqaataanit SMS-ertoqarsinnaalissaaq. Saaffigineqarsinnaanngorumaartullu sakkussaqarluartuupput. Telefonini siunnersuisartut ilinniarsimasuupput imaluunniit ilinnialeruttorput. Taamaammat qanormaa atorfinitsitsigaangat aamma piumasaqaateqartarpugut soorunami inulerisutut misilittagaqariissasut imaluunniit ilinniarsimassasut. Aamma massakkut anguniarparput pikkorissarnissaat. Hvis de har en akut henvendelse, hvem de skal ringe til, og hvor de skal ringe. Oqarasuaatikkut saaffiginnittoqartillugu pisariaqartitat aallaavigalugit siunnersuisoqartassaaq, siunnersuisartullu arlaannik pisoqartillugu, soorlu imminut toqunniarluni siorasaarisoqarpat politiit ikiortiserineqarsinnaasassapput. Soorlu assersuutigalugu oqaluussinerput aallaavigalugu politiit aamma ilannguttariaqartarsinnaavarput. Atorluarneqarnissaalu isumaginninnermut aqutsisoqarfimmit neriuutigineqarpoq. Maannakkut allanngortitserinertut ammasarfiit pingasoriaammik annertusinerulissapput. Kisianni aamma ersarissumik neriuppunga aamma innuttaasut takusinnaassagaat sumut sianersinnaassanerlutik. Seeqqulerisittussat siffialerisittussallu pilertornerusumik pitsaanerusumillu nunatsinni suliarineqartalerput. Siullermilli seeqqumikkut siffissamikkullu suliaritittartut ukiumut qanoq amerlatigisarnersut takusaqarfigeqqaariartigu. Aluplastikkinik taasartakkanik seeqquleritittut siffialersittullu 2016-imi 89-iupput. Ukiullu tulliini amerliartuinnarlutik siorna 150 suliaritipput. Seeqqulersinniartut ilaat Danmarkimut Islandimullu aamma siornatigut suliaritikkiartortaraluarput. Maannali nunatsinni suliarineqartartut amerlisimallutik. Utaqqisut qanoq amerlatigineri takulaariartigu. Seeqqulersinniarlutik utaqqisut maannakkut 150-iupput, siffialertinnissamullu utaqqisut 30-ullutik. Seeqqulersittarneq siffialersittarnerlu sukkanerulerlunilu pitsaanerulerpoq. Tamanna suliaritittussat utaqqisarnerat sivikinnerulerneranik kinguneqarpoq. Johanne Lyberth siffialertilersoq najorparput. Isiginnaartunut ilisimatitsissutigissavarput assit ilaatigut sakkortusinnaammata. Johanne Lyberth siffialersissalluni ippassaq suliaritikkiartussamaalersoq naapipparput. Johanne ukiup ataatsip matuma siorna siffiaminik anniartalerpoq. Annernartorujussuuvoq. Pisukkaangama nikinnikka suna tamarmik assut annernarpoq. Oqaluttuariuminaalluni qanorpiaq. Siffialunnini ulluinnarni inuunerminut kalluimmat suliaritinnissani qilanaaraa. Nutaamimmi siffialertittussanngorpoq. Pissanganarpoq. Nalunngilara ilungersunassasoq misigititsikkut. Kapitereeruma. Taannartaa ilimagivara. Kisianni qaangiutissaaq. Goddag, Johanne. Så skal vi operere din hofte i dag. Nakorsaaneq Laimonas Bindikas siffissanik seeqqunillu pilattaasartuuvoq. Taassuma suleqatinilu peqqissaasut peqatigalugit Johannep siffiaa taarsissavaat. Siullermilli Johannep siffiata nalaa misigisaarutsinniarlugit qitimigut kapiteqqaarpoq. Kingorna Johanne pilatsinnissaminut piareersarneqarpoq. Nunatsinni seeqquluttut siffialuttullu suliarineqarnissaminnut ukiuni arlaqartuni utaqqisariaqartarput. Peqqinnissaqarfik seeqqulerisartumik siffialerisartumillu 2017-imi atorfinitsitsipput. Siger her på operationsgangen, vi har fantastiske arbejdsrammer. Pilattaavimmi sulinissamut atugassarititaasut pitsaalluinnartuupput. Pilattaaviit moderniupput sulisullu ilinniarluarsimasuullutik. Pilattaavimmi atortunik saliivik pitsaasumik ingerlavoq. Taamaattumik pitsaanerusumik angusaqarusunnermut atorfissaqartitakka pioreerput. Siffialeritittut seeqqulersittullu taamaasillutik ataatsimik ikileqqipput. Gennemsnitlig ventetid ligger på halvandet til 2 år nu. Utaqqineq ukioq ataaseq affaq ukiulluunniit marluk tungaanut sivisussuseqarsinnaasarpoq, 150 suliareersimalerpagut. Taamaattumik utaqqinerup sivikillinera malugaarput, annertoorujussuarmik maluginngikkaluarparput tungaanulli ingerlavugut. Men det kan ikke ændre markant ventetiderne. Vi er Johanne Lyberthip suliaritinnera uterfigeriarutsigu. Vi er i gang med at syre. Akuunneq ataaseq suliarissimalluni piareerpoq. Sunalu tamarmi iluatsilluarpoq. Har du det godt? Det er godt. Operationen gik godt. Jeg er tilfreds med resultatet. Det håber du bliver også. Så jeg har gjort mit. Nu kommer du på arbejde. Hvis du vil danse om en måned. Nunatsinni seeqqulersittartut ukiui agguaqatigiissillugit 60-it sinneqarput. Kinguaassiuutitigut nappaatit pillugit qanorlu tunillaassuinerup unitsinneqarsinnaanera pillugu Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmi GUX-imi Peqqissutsimut Naalakkersuisoq peqatigalugu marlunngormat isumasiuisoqarpoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisoq ilinniarnertuunngornianut paasissutissiimmat najuuppugut. Qanoq mutinngortissavarput oqarsinnaanngussagutta uanga kunorarnikuunngisaannarpunga, klamydiarnikuunngisaannarpunga, syfilisinikuunngilanga aamma naartuersinnikuunngilanga. Tiguartillutik tusarnaarput. Eqqartugaammi tassa nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaatit tuniluuttut ikiliartunnginneri pillugit ilinniartut saqqummiivigineqaleruttorput. Det er sådan lidt af en overraskelse, men også sådan, Tupaallaatigalugulu tupaallaatigivallaanngilara. Tassami ilimagaara inuusuttut kukkusinnaasartut siunissamilu kingunerisinnaasai eqqarsaatiginngitsoortarlugit. Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmi GUX-imi ilinniartut Naalakkersuisoq peqatigalugu isumasioqatigiipput. Peqqissutsimummi Naalakkersuisup sooruna amerliartuinnartut. Kinguaassiuutitigut nappaatit tuniluutinnginnissaat anguniagaraa. Ajornartorsiutimmi qaangernissaanut siunnersuutit ilinniartut Naalakkersuisumut nammineerlutik annguppaat. Kissaataat imaapput. Taakkununnga inuusuttunut tulluarnerusunut paasissutissanik, fjernsynikuunngitsoq, aviisikkuunngitsoq, kisianni tikittagaatigut, mediat atugaatigut, paasissutissiineq annertunerusoq. Taanna isumaqarpunga paasisanni pingaarnerpaarpaat. Allamilli aamma pingaarutilimmik paasisaqarpoq. Aamma oqariartuutaat, amerlasuut oqariartuutigivaat. Immaqami akeqanngimmata suna tamarmi soqutigineqanngilaq. Taamaattumik katsorsartikkiartuinnarsinnaavunga, atuinnarsinnaavara. Aamma taanna eqqarsartitsisorujussuuvoq. Ilimagivarput. Nassuiaateqarnissarlu Naalakkersuisoqarfimmit pingaartinneqarpoq. Pinaveersaartitsineq ukiorparparparpassuit ingerlanikut aningaasarpassuit pinaveersaartitsinermut atorneqartarput paasititsiniaanermullu. Kisianni uniorsimagutta, ila nalilersuiuanngikkutta ullumikkumullu tulluutunngorsaajuanngikkutta, taava aningaasat asuli atulunneqartuttut isikkoqarmat taamaattumik pingaaruteqarsorivara inuusuttut tikillugit nammineq oqaasissaanik tusarniaavigigakkit. Peqqissutsimut Naalakkersuisup ilinniarfiit allat tikereersimalerpai. Ilinniartullumi isumasiorneqarnertik tigulluarpaat. Jeg synes, det er sådan meget vigtigt. Pingaaruteqartorujussuusoq isumaqarpunga asuliunngilarmi. Suunngitsutut isiginagu taamaattumik aggerlutik nassuiaateqarmata qujanaqaaq. Klamydiamik tunillatsissimasut 2017-imi 3447-upput. Gonorrhémik tunillatsissimasut ukioq aamma taanna 1083-iullutik. Nakuusap meeqqanik inuusuttunillu Ilulissani ataatsimeersuartitsinera sisamanngormat naammassimmat ataatsimeersuarnermi peqataasut inunnik isumaginninnermi naalakkersuisumut iliuusissanik sisamanik inassuteqaateqarput. Kommunerisaminnullu aamma suliniutissanik ataatsimik tamarmik innersuussiuillutik. Ataatsimeersuarnermilu qulequtarineqartoq aallaavigalugu meeqqat inuusuttullu innersuussutiminnik sisamanik isumaginninnermi naalakkersuisumut Martha Abelsenimut Skype-ikkut, Avannaata Kommuniata borgmesterianut Palle Jeremiassenimut kiisalu kommunit ataatsimeersuarnermut peqataatitaqartut aallartitaannut tunniussaqarput. Meeqqat inuusuttullu ukiuni kingullerni oqallittareernerminni meeqqat peqqinnissamut inuulluarnissamullu pisinnaatitaaffii aallaavigalugit innersuussuteqarput. Innersuussutigineqartullu ilagaat pimmatiginnittarnerup akiorneqarnissaa tamannalu Qeqqata Kommuniani meeqqat isummersoqatigiivinit inassuteqaatigineqarpoq. Uagut Qeqqata Meeqqat Isummersorfianinngaanniit sulissutigivarput pimmatiginninnerup annikillisarneqarnissaa pissutigalugu ima annertuallaarsorigatsigu pimmatiginninneq atugaafallaarami ulluinnatsinni atuarfeqarfinni, suliffeqarfinni angerlarsimaffimmilu atugaavallaarami. Inassutigineqartut ilagaat nunatsinni illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik unnuariaqartinneqalernissaat soorlu aamma Kujataani meeqqat isummersorfiata meeqqanut qimarngueqalernissaa inassutigeqqikkaa. Meeqqat inuusuttullu 13-init 18-it tungaanut ukiullit 35 kommunini meeqqat isummersorfiini ilaasortaasut ataatsimeersuarnermi peqataapput. Rosa Kildahl Den Store Bagdystimi Vild med Dansimilu ilisarisimaneqalersoq kingornalu aamma nunatsinnut attuumassuteqarnera pillugu TV-kkut aallakaatitassiami malinnaavigineqarsinnaasumi ilisarisimallualigarput ulluni makkunani Nuummiippoq. KNR Radiomi apersorneqartoq kingornalu illoqarfiup qeqqani kalaallit kaagiliarisartagaannik naammattuuimmat ilaavugut. Rosa KNR Radiokkut ullaap tungaani toqqaannartumik apersorneqareermat. Velkommen til. Tusind tak. Illoqarfimmut taxaqatigaarput. Taxani oqaluttuaraa uinilu qanoq KNR-imut apuussimanerlutik. En kommunebil med fire voksne mandfolk i og rulle vinduet ned og skulle sige hej til Rosa. Illoqarfiup qeqqanut apuukkatta Rosa uinilu Karsten suli taxaniinniasaartut inuit ilisarsisalerput. Hej. Hej. Er det din mand? Det er min mand, ja. Ja. Grønlandsk kage. Er det grønlandsk kage? Ja. Nå, jeg troede, det var noget med noget flødeskum og noget creme og noget. Rosalu kaagiliornermik nuannarisaqartuugami kalaallit kaagiannik tuniniaasoq apersorlugu aallartiinnaqaa. Altså 50 gram. Ja. En pakke. Ja. Ja. Inuit ilisarsillutik nuannersumik kiinerfigisarpaat. Ej, for en flot jakke. Hej. Jamen, det er lidt mærkeligt, fordi alle sammen, de kender mig jo. Eqqumiilaarpoq kikkummi tamarmik nalunngilaannga. Uangali taakku naapinnikuunngisaannarlugit. Immikkoortikkuminaatsippakkalu. Tamarmillu oqartarput: Hej Rosa. Nuanneqaaq. Aamma oqartarput kaagiliortutit TV-mi takunikuuara. Amerlasuut kalaallisut oqaluuttarpaannga, nalusarparali qanoq oqalunnersut. Rosap ukioqqortusilereerluni TV-kkut aallakaatitassiani peqataanerata saniatigut inuunerani pisorpassuaqarpoq. Nunatsinnut attuumassuteqarnera tassa angutaa Qaqortormiusoq paninilu aasaq nunatsinni angalaarnerminni paasisaqarfigaat. Rosap panianut tamanna pingaaruteqarsimaqaaq. Nu bliver jeg helt rørt. Killitsippunga, paniga isumaqarpoq tamanna inissittariaqariga. Iluatsinnissaata tungaanut ilungersorpoq. Suliap aallartinnerani takorloorsimasannit qanoq pingaaruteqartiginera aatsaat paasilerpara. Suliariuminaatsuuvormi aallartikkatsiguli qujanaqaaq ilagigakku. Killitsippunga, taamaapporli nuanneqaarlu misigisaq angeqaaq. Ilaquttaminut sanilliulluni isikkumigut immikkuullarissuteqarnini pillugu eqqarsaatigisarsimaneraa aperigatsinni nangaarianngilaq. Men det var først for mange år siden, at jeg sådan fandt ud af, Aap, ukiorpassuit matuma siorna eqqarsarpunga, nå, taamani taama pisoqarsimavoq, Danmarkimummi katsorsartikkiartortarput. Anaanaga taamani tuberkuloseqarpoq. Taamalu pisoqarsimavoq. Kingorna eqqartorneqaqqinngilara. Angajoqqaakkali ukioqqortusereermata ajunngikkallartillugit iliuuseqartariaqarlunga ukiualuit matuma siorna aalajangerpunga. Rosali kaagillu uterfigeqqilaariartigit. De dufter dejligt. Kaffisortitsisoqartillugu nerrivimmi takussaasartut ilaat palaannguit ussissallugit Rosa tunuarsimaanngilaq. Smager dejligt. Maanili Brugsenip saavani ussikkani kalaallillu kaagiliornissamut ilitsersuut Rosap angerlaruni misilissanerpaa. Jamen, det er jeg da nødt til. Jeg skal nødt til at se, hvordan min version bliver. Taamaaliortariaqarpunga, sanaara qanoq ittuussanersoq misilittariaqarpara, Facebookimut aamma iliumarpara. Kalaallit kaagianni tuniniaasup immaqa takussagaluarpaa. Oqaatiginavianngilarali qanoq akoornerlugu, nalunngilarami opskriftia isertugaataasoq. Ja, det er god. Ilisimasassarsiortoq nunatsinneersoq tusaamaneqartoq pillugu tusarnaagassiat alutornartut nipitalersuilluarlunilu suliat saqqummersinneqaqqammerput. Tusagassioriaaseq podcasting atorlugu saqqummiunneqartut tusarnaartunut nuannaarutaajumaartut saqqummersitsisut neriuutigaat. Oqaluttuaq ilisimasassarsiortumut Jørgen Brønlundimut tunngasoq tusarnaarniaraanni una aappeq iserfigeriarlugu tusarnaarutillu ateriarlugit ilisimasassarsiortup aqqusaagai tusarnaarneqarsinnaapput. Qaammat taasoq uanga maanga pivunga. Qaammat nungukkiartortoq. Tassaavugut Bibi Nathansen aamma Aminnguaq Dahl Petrussen. Oqaluttuarisaanermi ila pisimasoq oqaluttuarineqarpoq. Jørgen Brønlundimik oqaluttuaq kalaallinut ilisimasassarsiornerpassuarni peqataasimasunut eqqaaniutaalluni kulturitsinnut pingaarutilittut inissisimammat tusartinnissaa arnanit marlunnit pingaartinneqarpoq. Taamaattumik ajunaalernermik nalunaarut podcastiliaraat. Taamani soorlu taamatut paasisassarsiorluni aallaraanni kalaalersaat imatut oqaluttuarineqarneq ajoramik. Jørgen Brønlund Tunup avannaarsuani ilisimasassarsiortillutik ilani toqoreersut 7914-imi kingulliulluni toquvoq. Toqunngitsoornerminilu allatai ilaatigut aallaavigalugit podcasti tusarnaagassiarineqarpoq. Angullu ilisimasassarsiortuusimasoq tusarnaartussat ilisarinerulissagaat podcastiliortut neriuutigaat. Inuttut kinaana ila. Neriuppugut aamma ersarissisut taanna. Podcasting tassaavoq nipinik assigiinngitsunik atuilluni oqaluttuariaaseq. Raatiomi aallakaatitseriaatsimut assersuunneqarsinnaasoq. Podcastingimili tusarnaagassiat atortut digitaliusut atorlugit qaqugukkulluunniit tusarnaarneqarsinnaapput. Ajunaalernermik nalunaarut marlunnik immikkoortoqarpoq. Immikkoortullu tamarmik immikkut minutsit 50-it missaannik sivisussuseqarlutik. Suliaqartullu nipit pinnguaralugit tusarnaagassialiorsimasut podcastiliamik ilassilluarneqarnissaat neriuutigaat. Nipit atorlugit takorluuilersitsisaramik. Taava soorlu filmini nalinginnaasuni imaattarami skærmimi immaqaluunniit fjernsynimi ila assit nuereertarput. Inuup nammineq takorluuisinnaanera unitsiusallugu. Naa, akeqanngillat. Aminnguaq Dahl Petrussenip Piipi Nathansenillu tusarnaagassiaq Ajunaalernermik nalunaarut januaarip sisamaanni saqqummersitaat akeqanngitsumik tusarnaarneqarsinnaavoq. Nunattalu oqaluttuarisaanera pillugu aamma naggasiuteqalaassaagut. Nunatta oqaluttuarisaanera assillu qangarnisat internetterujoorlutit misissuiffigisarnissaat takorloortarpiuk? Taanna periarfissaq atulerpoq. Nunattami katersugaasiviata nittartagaq assinik oqaluttuarisaanitsinnullu tunngasunik paasissutissanik imaqartoq Qangagooq.gl atulersippaa. Taamaalilluni internettikkut paasisassarsiarujoortoqarsinnaalerpoq. Qangagooq.gl-imut iserluni assersuutigiinnarlugu Kalaallit Nunaata Radioa ujaraanni assi 1950-ikkunniit 1970-ikkut tungaannut assilisaasimasutut nalunaarsorneqarsimasoq nassaarineqarsinnaavoq. Assillu pillugit paasissutissat allat atuarneqarsinnaallutik. Assimmi 18.000-it allagaatillu 450-it digitalinngorsaarneqarput, taakkulu nittartakkamut iserluni qaammat una paasiniarneqarsinnaalerput. Assit ilaatigut kalaallit assiliisuini siullerpaap John Møllerip assilisai 1890-ikkunniit 1922 tungaanut assilisaasut 3000-it missaanniittut ujarneqarsinnaapput. Allagaatitoqqat Qangagooq.gl-imut ikkunneqartut ilagaat nunatta politikkikkut oqartussaaqqaarfiinut tunngasut paarsisut kommunerådit aamma avannaani inuit 1790-imiit 1890-ip tungaanut nalunaarsorneqarneri. Nunatta katersugaasivia allagaateqarfialu taama tusagassiuutinut pingasunngormat nalunaaruteqarput. Allagaatitoqqat digitalinngortinneqarneri 15. Juni Fondip aamma Dronning Margrethe og Prins Henriks Fondip aningaasaliinerisigut atortunullu tapiinerisigut digitalimik katalogi tassa nittartagaq pilersinneqarpoq. Uagut aamma nittartagarput knr.gl nutaarsiassanik aammali KNR-imi TV-kkut raatiukkullu aallakaatinneqartunik tusarnaarlunilu takusassarsiorfiusinnaasoq qaqugukkulluunniit alakkarneqarsinnaajuaannarmat eqqaasitsissutigilaaginnassavara. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.